ya las cuentas son 10. 2, 4, 6, 8, 10. Ah, no, está completo. Está completo, pues. Hay un teléfono ahí. Ahí no, hay unos monos, me dijo. Hay unos monos. Pero digo que es media. Ahí está, pues, ¿dónde está la media? Una media. Dale el polo, tú tienes ese, me dijo, ahorita tienes un polo, hay un polo, dale el hay un polo, este está con short. Sí, pero a veces creo que esta una mamá te va a pagar, que no te va a pagar porque... Hay un polo que te diga. Ay, lo que te explico yo. ¡Mano, mano! Hay un polo. A ver, dale el polo que está, pero los otros están tienen ya. El que está polo solo le doy. Así que hay un polo solo que está ahí. Dale, ya, no refuerzan eso. No, dice que le preste que va a descansar. Dale esa bola. Tiene que darle. Mire, compañero, tiene culo. Oye, Chucky madrugado. El Chucky te toca a las 5 de la tarde. ¿Sí? Ellos juegan después de 3. Oye, no le tumbes, Pepe.
Oh, está locazo, está bien. Dale, mano, dale. Es una vida, a ver. Clávale, clávale, clávale. No, sacarle los sobre todo. Esa sí saque, mano. Por acá de frente al Nefe,